UNESCO hamutuk ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura sei servisu maka'as oinsá mak bele promove di'ak liután identidade kulturál iha Timor-Leste. Iha salaun Ian Martin INFORDEPE, Balide, Dili, sesta-feira ne'e, Sekretáriu Ezekutivu Komisaun Nasionál UNESCO, Luis Livio, informa, UNESCO nia servisu maka apoiu ba iha kultura, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. No daudaun ne'e, Timor-Leste iha ona Komité Nasionál ba Patrimóniu Kulturál Imateriál, no komité ne'e mak uluk nomeia tais Timor nian ba iha UNESCO Paris, ne'ebé hetan ona rekoñesimentu ba iha tais nu'udar patrimóniu kulturál Timor nian. Nune'e, ba futuru Komité Nasionál ba Patrimóniu Kulturál Imateriál bele nomeia tan uma lulik, dadolin sira, múzika kulturál, instrumentu muzikál kulturál, no seluk tan, hodi bele hetan rekoñesimentu husi UNESCO. Ami-nia servisu mak apoiu, servisu ne'ebé maka ami iha divizaun kultura, ne'ebé servisu apoiu mós ba iha saida, servisu balu ne'ebé liga ho kultura. Maibé atu dehan katak ita iha Sekretáriu Estadu Arte Kultura ne'ebé mak forte tebes. Sá tan agora ita iha ona saida, Komité Nasionál ba Patrimóniu Kulturál Imateriál, ya, just nia prezidente ohin ne'e rasik. Ida-ne'e katak iha komité ne'e iha ona, forma tiha ona, estabelese ona, no komité ne'e mak uluk nomeia ona tais ba iha UNESCO Paris, hetan ona rekoñesimentu husi Paris, hanesan ita-nia patrimóniu kulturál ida. Agora ita mós iha ona lista tentativa, ne'ebé mak la'ós Komisaun UNESCO mesak, maibé iha komité ICS ne'e mak servisu ba, iha komité ne'e mak forma husi entidade barak iha laran, NGO balu mós tama iha laran, Sekretáriu Estadu Turizmu, Ministériu Turizmu, sira inklui hotu iha laran. Entaun, iha komité ne'e orsida hili ona, halo ona lista tentativa, ne'ebé maka ita iha tinan hira ba oin, ita servisu hamutuk katak saida ita bele nomeia tan hanesan ita-nia patrimóniu kulturál imateriál. Ita karik bele nomeia uma lulik ita-nian, maibé ho nia tama patrimóniu kulturál imateriál ka patrimóniu materiál ka, ita presiza define, i komité ne'e iha kompeténsia atu define. Ita mós iha dadolin sira, ita mós iha múzika sira, iha babadok, ita iha be lakadok, karik instrumentu múziku sira ne'ebé mak ita-nia orijen ita hakarak nomeia. Orsida iha ninia kompeténsia boot ne'e husi komité. Komité be patrimóniu kulturál imateriál ne'e komité boot, nia kompeténsia boot atu bele define, atu ida-ne'e mak ita nomeia, no ita presiza halo deskrisaun ne'ebé di'ak tuir padraun ne'ebé mak UNESCO hatuur ona katak nomeia oinsá. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.